Ekkán fast step loonnan zoruri. Tuñí zodi se tuáñr maa bóinor izzot basaitó soódde óile tuáñr honó hóti sára e step gán loi faro. Ziyáne tuáñrar maa bóinor izzotoré social mediar mazé plastic banai félaiye. Ibá añár WhatsApp nombor, ibár mazé WhatsAppot hotá hoi join óit faribá. Hár ek cómot añáre faibá. Eçé tuáñr honó hóti nái. Eçé tuáñr koumor 10 zonolla faida óde endilla rasta ókkol dahái diba. Ar aññí tuáñr demakor bútor eén hodún súal ókkol gólai diyum, ziíne tuáñr laiforé ceéñc goríbou incáalla. Tuáñr dec, tuáñr hókolla tuáñttu duñra foribóu. Kiyólla? Tuáñr fet arek zone háile noboré de tálla. Cyber security hoó ba nationality hoó, ekkán sinno foriso fottí ek koumottú asé, ziyán ki Kiristanottú endilla asé yá. Oinno koumottú arekkán asé, ótoba nationality asé. Tuáñttú ki asé? Añáráre zettót boóut bosóror háñza felaitó saádde, añáráttu ekkán sainthom maáni forisito ekkán ziníc tákonnan zoruri mone gorí aññí. Ziyán dekíle añára Ruáingga 1400 bosór óite Arkanot así de yían forisito de. Ar sinno fa, ziyán añár demakot gúrer. Tuáñttú ki mone hoór, endilla ekkán foriso fa de endilla ziníc tákile bála óibo né? Comment gorí aiyó. Aññí tuáñre ziyán WhatsApp gurúfor mazé add goríyum hoiyí, yíanor mazé honó dóronor sail nái ba dhoora noforibóu. Ek fúço dó hóraf rasta daháibar mossús noó, koumor elómdar bái boináin ól. Oinno uggúa koumottú fusár gorí saiyó sai, zibáye Ruáinggaré siné. Tók de hímmot diba, ARSA, ARSUr, Nobi Húsonor nam dóitto dúa dhooro. Ítara hoibóu tuáñre, tuáñrar pawar hontará dennán, hondila dennán. Ehón thópik hoilé manúic buzí zagói ki hoitó saidde yían. Iben tuñí Ingilíc forí zano dé óile, tuñí sai faror ítararé hone thithuan goijjé, hoóñtte goijjé, hobar ethek goijjé. Ar aññí tuñí hoóidde noóto iín. Tuñí zanódde híin lói, Google-or mazé leikké dé híin lói, mil hánne sai farollé. Ar tui ze óbi ó, añár Facebook hack goríbolla soór. Tui toó añáre sinós dé óile huá noforér, nosinós dé óile ekká siní lois. Etó aásán noó, buijjós né? Ekkán ziníc monot raikkó, moradoror Ruáingga bái boináin ól, tuáñttú zodi mobáil hack goré dé endilla manúic hack gorá foredde óile, tuáñra ki goríba én hoilé, manúic ítar ki zorurot de ennán zani loiba. Tuñí ítar zorurot buzí faijjó mani, tuñí ítare easily hack gorít faribá. Aziyar video gán eddúr lói céc gorír, aiyédde video mazé dahá óibo incáalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subscribe to my channel.